atum office kimi kangpu ponje aphan hem kapang therpon. Doloni PS pathu aklam along APHLC atum and mass learning kapado pon. Karbi Anglong Kheiso arat atum non kevangji MP kilik kachepate along ni 5 ko Jangmi Bhomta arni Nijang Karbi Anglong Lakha isi Duar-Amla Constituency kaparlo Doloni PS arong pathu aklam along APHLC Rat Chari Asong mass joining kapado pon along ning chikirla pen rat atum cheto rinti Labangso mass joining kapado pon along Doloni PS ameiphu Samsing Hanse ahinte pater piponsi mass joining a program denglo laso along aluhi man pengpen kachetong dun Duar-Amla Constituency CC ameiphu mate ex MAC candidate ake hai Longki Timung pen kedanglok habing tikathar CC organization secretary Indra Tiso CC General Secretary Joysing Terang CC Assistant Organization Secretary Lapen Keding atum Duan Chetong Dun Rinti Bangso Masterning kapado along BJP Congress ASDC Asong atum pen APHLC Rat Chari Asong along chepa-ok Dun Rinti Doloni PS arong Masterning kapado pon Doloni arong arat atum ning chikirla pen Donner cap arat atum APHLC Asong along chepa-ok Dun si Ongdung amuluk Chetong Dun Lapet Pini Bangso Masterning along join dun atum aprang kidun bom along ning Kangsam se kedokte dukong ajok si APHLC Rat Chari Asong along chepa-ok dun nang koklo pusi kardak pen pini ke join dun atum pachini ponsi non kevangji lang MP kilik kachepate at Doloni PS along pen ke APHLC Rat Chari Asong se highway ko pusi kardak pen phirang ke athengo pachini pon reti Amri pen hemari bangrum report Northeast Pay News PS kaparlo long thero arat kachingrong pon ni tum mas joining deng pon so ke deng along pini jong semet kyongdong BJP party se pini APHLC long nangjon dun lo lapen congress atum sami nangjon dun lo lapen ASDC sami nangjon dun lo se ongdong asong japo pini dakla Doloni PS lembari matum sitame pini APHLC long sepi ogdong selang tin dakong orang nang chipidun po lapen ni tum dak khaya farman deda farman nong ri jutang ju bada farman kamatha kachikirla pen alang tum pini APHLC long sepi ogdong tadi pini Labangso naga chepa ogdon don ko an abang pudol pini ladak Doloni PS angkang kadogobe donner kep bak do nang chepi ogdon masela donner ke barat sitame pini ladak Doloni PS along chepi ogdon la penatum la Doloni PS ke alang itum chepi high vek po pusi pini dang alang itum rara thengo pen sitame lam cloud chepi pong taken la non ke bangje MP kilika along kwan ning chethelo na metom hin ni tum neng chethe ni tum non ke dam tang dak Duar-Amla Constituency ni tum medam bom lo along pin sitame ni tum mass joining ke continue thak thak lo penap sitame ni tum borgang living anat dak ta som thot se program do po pen ke dam tang parni se sitame ASDC Asong japo tum sitame APHLC long wang iklab lo lapen se ni tum Duar-Amla ke tinenge bang la non MP election bang ke 100% APHLC se hai po takel dong se haidelo polote rara phan kopia ke mang dolo rata phana ke mang bang ke la loni tum ake hai jaiga thar sar nang ke yapon alang li hadar tung se parliament along jong se litum chotoi dun theklo polote alang li litum akari hemprek article 244 tami alang li la helam tami alang li hadak chidi bedun po la penda Karbi Anglong la pen hadima hosa kisung alam tami alang li hadak chephadun po pusini tum bineng Pini hulu kuhua along Arnamlang PKSA atumen office kimi kangpu ponji aphan hem kapang therpon ladak Arnamlang PKSA secretary president lapen member atum pini chepaduk pikpen kapang thar asai klempon bomlo tangte langpon iktha alang litum pen pherangke atuma thingnun nangkaning jedun alam the bokajan pen David Kramsa Northeast Pay News Haprangsi media korti depan kardom parjirlo kardom ahok lo pini litum Arnamlang pi lo Chari Asong kese lamding road pen litum ladak Arnamlang pi hawarlong litum mithanga sai hem ardi klui pen litum kavidet jok
pini nilitum dak nitum klem rapet akorti tum an pen nilitum chelangsi pini ladak nilitum KSA mate lojar le song office aphan nilitum ke pang thira sai pini pen chengpon lo asi ke wangjia poran bangke nilitum ku pima ladak labangso hawar long kisung ke boy anstame nilitum ke pajok dunji phan nilitum kai kis tame nilitum arjab dun klub lasi ke wangjia porward phan nilitum labso office phan nilitum arding klui pen stame nilitum avelang lapot sin nilitum non ke wangji pen nilitum chithan chingki chithan ka do ka visi nilitum labangso asai deng pon lo lapen office ki mi kikim ke rangje phan stame nilitum deng pon lo tangdela office pangthir tangdela tangdela bangso office opening ko hisab dudi la bangso ni ko si hot nilitum pu ini pu nilitum jipu korti tum pen sar tum pen nilitum chingki che than lo lasi non la tarik rip ho aprang prang alom nilitum unti nilitum petang pon ji la pen inaugurations tami chengpon pu nilitum cheparai pon la